Language unlocked, new worlds appear. ปลดล็อกภาษาโลกใหม่ปรากฏ Mistakes are just stepping stones, friend. ความผิดพลาดแค่ก้าวสู่ความสำเร็จ Keep practicing, don't stop now. ฝึกฝนต่อไปอย่าหยุดตอนนี้ Every word learned, a victory won. ทุกคำที่เรียนคือชัยชนะ Embrace the challenge, grow stronger. โอบกอดความท้าทายแข็งแกร่งขึ้น Curiosity is your best language guide. ความอยากรู้คือไกด์ภาษาที่ดีที่สุด Speak it like you mean it. พูดอย่างมั่นใจ Little by little, fluency comes. ทีละเล็กละน้อยความคล่องแคล่วมา Your voice matters, make it heard. เสียงของคุณมีความหมายจงเปล่งออกมา Unlock doors, one phrase at a time. ไขประตูทีละวลี The journey of 1,000 miles begins. การเดินทางพันลี้เริ่มต้น Fear less, speak more. กลัวน้อยลงพูดมากขึ้น A new language, a new adventure. ภาษาใหม่การผจญภัยใหม่ Be patient, progress is coming. ใจเย็นๆความก้าวหน้ากำลังมา Your effort today, your success tomorrow. ความพยายามวันนี้ความสำเร็จวันหน้า Don't be shy, just try. อย่าอายแค่ลองดู Connect with hearts, through words. เชื่อมโยงใจด้วยคำพูด Every lesson learned, makes you shine. ทุกบทเรียนคือความเปล่งประกาย The world is waiting, to hear you. โลกรอคอยฟังเสียงคุณ Make every conversation count. สนทนาทุกครั้งให้มีความหมาย Unlock your potential, word by word. ปลดล็อกศักยภาพทีละค Find joy in the learning. ำ ค้นพบความสุขในการเรียนรู้ Your accent is unique, own it. สำเนียงของคุณเป็นเอกลักษณ์จงภูมิใจ Knowledge is a gift, share it. ความรู้คือของขวัญจงแบ่งปัน Dive in, don't just dip your toe. ดำดิ่งลงไปอย่าแค่จุ่มเท้า Celebrate small wins, they add up. ฉลองชัยชนะเล็กๆน้อย Language is freedom, be free. ๆ ภาษาคืออิสรภาพจงเป็นอิสระ Listen deeply, understand more. ตั้งใจฟังเข้าใจมากขึ้น Persistence pays off, always. ความภาคเพียรคุ้มค่าเสมอ Let your voice be your guide. ให้เสียงของคุณนำทาง The reward is worth the effort. รางวัลนั้นคุ้มค่ากับความพยายาม Break barriers, build bridges. ทำลายกำแพงสร้างสะพาน Speak your truth, clearly. พูดความจริงของคุณให้ชัดเจน Embrace the sounds, love the words. โอบกอดเสียงรักในคำศัพท์ Your progress is visible, keep going. ความก้าวหน้าของคุณเห็นได้ชัด Challenge yourself daily, grow. ท้าทายตัวเองทุกวันเติบโต Every moment is a learning chance. ทุกช่วงเวลาคือโอกาสเรียนรู้ Believe in your ability to learn. เชื่อมั่นในความสามารถของคุณ The world opens up when you speak. โลกเปิดกว้างเมื่อคุณพูด Create your own fluency story. สร้างเรื่องราวความคล่องแคล่วของคุณเอง Language unlocked, new worlds appear. ปลดล็อกภาษาโลกใหม่ปรากฏ Mistakes are just stepping stones, friend. ความผิดพลาดแค่ก้าวสู่ความสำเร็จ Keep practicing, don't stop now. ฝึกฝนต่อไปอย่าหยุดตอนนี้ Every word learned, a victory won. ทุกคำที่เรียนคือชัยชนะ Embrace the challenge, grow stronger. โอบกอดความท้าทายแข็งแกร่งขึ้น Curiosity is your best language guide. ความอยากรู้คือไกด์ภาษาที่ดีที่สุด Speak it like you mean it. พูดอย่างมั่นใจ Little by little, fluency comes. ทีละเล็กละน้อยความคล่องแคล่วมา Your voice matters, make it heard. เสียงของคุณมีความหมายจงเปล่งออกมา Unlock doors, one phrase at a time. ไขประตูทีละวลี The journey of 1,000 miles begins. การเดินทางพันลี้เริ่มต้น Fear less, speak more. กลัวน้อยลงพูดมากขึ้น
A new language, a new adventure. ภาษาใหม่การผจญภัยใหม่ Be patient, progress is coming. ใจเย็นๆความก้าวหน้ากำลังมา Your effort today, your success tomorrow. ความพยายามวันนี้ความสำเร็จวันหน้า Don't be shy, just try. อย่าอายแค่ลองดู Connect with hearts, through words. เชื่อมโยงใจด้วยคำพูด Every lesson learned, makes you shine. ทุกบทเรียนคือความเปล่งประกาย The world is waiting, to hear you. โลกรอคอยฟังเสียงคุณ Make every conversation count. สนทนาทุกครั้งให้มีความหมาย Unlock your potential, word by word. ปลดล็อกศักยภาพทีละค Find joy in the learning. ำ ค้นพบความสุขในการเรียนรู้ Your accent is unique, own it. สำเนียงของคุณเป็นเอกลักษณ์จงภูมิใจ Knowledge is a gift, share it. ความรู้คือของขวัญจงแบ่งปัน Dive in, don't just dip your toe. ดำดิ่งลงไปอย่าแค่จุ่มเท้า Celebrate small wins, they add up. ฉลองชัยชนะเล็กๆน้อย Language is freedom, be free. ๆ ภาษาคืออิสรภาพจงเป็นอิสระ Listen deeply, understand more. ตั้งใจฟังเข้าใจมากขึ้น Persistence pays off, always. ความภาคเพียรคุ้มค่าเสมอ Let your voice be your guide. ให้เสียงของคุณนำทาง The reward is worth the effort. รางวัลนั้นคุ้มค่ากับความพยายาม Break barriers, build bridges. ทำลายกำแพงสร้างสะพาน Speak your truth, clearly. พูดความจริงของคุณให้ชัดเจน Embrace the sounds, love the words. โอบกอดเสียงรักในคำศัพท์ Your progress is visible, keep going. ความก้าวหน้าของคุณเห็นได้ชัด Challenge yourself daily, grow. ท้าทายตัวเองทุกวันเติบโต Every moment is a learning chance. ทุกช่วงเวลาคือโอกาสเรียนรู้ Believe in your ability to learn. เชื่อมั่นในความสามารถของคุณ The world opens up when you speak. โลกเปิดกว้างเมื่อคุณพูด Create your own fluency story. สร้างเรื่องราวความคล่องแคล่วของคุณเอง Language unlocked, new worlds appear. ปลดล็อกภาษาโลกใหม่ปรากฏ Mistakes are just stepping stones, friend. ความผิดพลาดแค่ก้าวสู่ความสำเร็จ Keep practicing, don't stop now. ฝึกฝนต่อไปอย่าหยุดตอนนี้ Every word learned, a victory won. ทุกคำที่เรียนคือชัยชนะ Embrace the challenge, grow stronger. โอบกอดความท้าทายแข็งแกร่งขึ้น Curiosity is your best language guide. ความอยากรู้คือไกด์ภาษาที่ดีที่สุด Speak it like you mean it. พูดอย่างมั่นใจ Little by little, fluency comes. ทีละเล็กละน้อยความคล่องแคล่วมา Your voice matters, make it heard. เสียงของคุณมีความหมายจงเปล่งออกมา Unlock doors, one phrase at a time. ไขประตูทีละวลี The journey of 1,000 miles begins. การเดินทางพันลี้เริ่มต้น Fear less, speak more. กลัวน้อยลงพูดมากขึ้น A new language, a new adventure. ภาษาใหม่การผจญภัยใหม่ Be patient, progress is coming. ใจเย็นๆความก้าวหน้ากำลังมา Your effort today, your success tomorrow. ความพยายามวันนี้ความสำเร็จวันหน้า Don't be shy, just try. อย่าอายแค่ลองดู Connect with hearts, through words. เชื่อมโยงใจด้วยคำพูด Every lesson learned, makes you shine. ทุกบทเรียนคือความเปล่งประกาย The world is waiting, to hear you. โลกรอคอยฟังเสียงคุณ Make every conversation count. สนทนาทุกครั้งให้มีความหมาย Unlock your potential, word by word. ปลดล็อกศักยภาพทีละค Find joy in the learning. ำ ค้นพบความสุขในการเรียนรู้ Your accent is unique, own it. สำเนียงของคุณเป็นเอกลักษณ์จงภูมิใจ Knowledge is a gift, share it. ความรู้คือของขวัญจงแบ่งปัน Dive in, don't just dip your toe.
ดำดิ่งลงไปอย่าแค่จุ่มเท้า Celebrate small wins, they add up. ฉลองชัยชนะเล็กๆน้อย Language is freedom, be free. ๆภาษาคืออิสรภาพจงเป็นอิสระ Listen deeply, understand more. ตั้งใจฟังเข้าใจมากขึ้น Persistence pays off, always. ความภาคเพียรคุ้มค่าเสมอ Let your voice be your guide. ให้เสียงของคุณนำทาง The reward is worth the effort. รางวัลนั้นคุ้มค่ากับความพยายาม Break barriers, build bridges. ทำลายกำแพงสร้างสะพาน Speak your truth, clearly. พูดความจริงของคุณให้ชัดเจน Embrace the sounds, love the words. โอบกอดเสียงรักในคำศัพท์ Your progress is visible, keep going. ความก้าวหน้าของคุณเห็นได้ชัด Challenge yourself daily, grow. ท้าทายตัวเองทุกวันเติบโต Every moment is a learning chance. ทุกช่วงเวลาคือโอกาสเรียนรู้ Believe in your ability to learn. เชื่อมั่นในความสามารถของคุณ The world opens up when you speak. โลกเปิดกว้างเมื่อคุณพูด Create your own fluency story. สร้างเรื่องราวความคล่องแคล่วของคุณเอง